Di ki ròl faktornan lingwístiko, òf ya, faktornan lingwístiko ku nan ta keda, komo ta bisa, afektá dor di sikologia di hende. Ke men kon bo ta pensa tokante di bo siñamentu di bo idiomanan, ki efekto esei tin riba kon bon bo ta dominá e idiomanan. Ok, mi ta bin bek e ori ku bo riba esei. Lingwista ku wei, Feliciano. No ku u, bo? No ku u. Ku kiko ta? Ku wei no. Ah, ku wei, ok. Bo sa? Ami Feliciano sa nos a diskutí riba pa mi kos ku pinguin, pinguino. Pinguino, exactamente. So akinan akinan tin un weso duru riba tereno di Papiamento. Nan usa e dos punto pa otro pa otro. Anyhow, keda ketu. Ta portugues, pero Cortico asina aki, Feliciano. Bo ta mira hopi similaridat entre portugues y papiamento? Papiamento ta un idioma luso. Punto. No. No tin duda. Ami lo bisa latino. El a bin di latin y portugues tambe a bin di latin. E ta un idioma luso. No bin cu cu Luso. Pero nos a discuti hopi cu Nos a bin di Feliciano. mes origen, si. Si. Nos a bin di mes origen, anto a proba awor aki cu investigacion Ku de echo e liña ta kore via Afrika, Kabo Verde, Kòrsou. Anto e liña di Afrika ta mará na e liña Luso, manera meneer a bisa, pasobra e temporada ei ku papiamentu a nase huntu ku e otro lenganan krioyo, e idea ta ta ku ta tin manera un lenga ku e portuguesnan a introdusí huntu ku e afrikanonan pa den e trafikashon di katibu. Anto e. E katibunan ta bai Cabo Verde keda einan, anto einan papiamentu a nase. Pasobra tin un varia tin un variante di Cabo Verde ku ta kasi bo por komprondele si bo ta papia papiamentu. Anto si nos bai Brazil nos ta ku nos papiamentu tambe nos Den dos minuut. No por komuniká. Si, nos por komuniká. Ke men e ta mas ban di portugues ku e ta ban di spañó por ehèmpel. Pasobra spañó si. No ta inter, si bo papia ku un spañol ta komo ta papiamento. Pero un portugues si. Bo ta kòrda ku e meneer Van Nijten ku a pèrdè na modo di bisa na Brazil, el a pèrdè su pasport, ta keda shete aña di bai na ta konta kon rápido el a siña portugues pa por a komuniká ku hende. Tambe no, un portugues ku bin Kòrsou Nan ta keda papia un tiki den djente pasobra e portugues, foral esunnan di Madeira ta Sí, nan ta come sonido. E nan ta papia mahoso. Sí, Con Feliciano, nan ta papia mahoso. Sí, mahoso lo mi bisa, pero ta un caracteristica. Anto e ta, esey ta diferencia ora nan ta para papia papiamento, pero ya mañan. Ta un claramente portugues so a mañana portugues galiña jeitu. Porsche o no? Bon, prome bai pa Nihaila kon na Boneiru ora ki na unda nos ta ku nos idioma papiamentu? Bon, bo por bisa ta tin un proseso historico hopi largo. Bo mesa nos tabata den Antillas huntu. Ora mi ta kuminsá ku esto, si mi kuminsá fe nan e historia ta bira muchu largu. Pero ora na 2010 Boneiru a bira un, un, nan nos bisa un, un, mi ke yam'é un munisipio e no ta, pasobra nan ta diferensiá, ta diferensiá esei tambe. Un entidat públiko nan Un tene. entidat públiko, eksaktamente, danki pa e palabranan. Si, ora Boneiru bira un entidat públiko tur proseso a kuminsá di nobo. Pasobra Hulanda a bin e ora ei ku un politica di idioma den un maneho ku nan yama Nederlands, Nederlands op zijn best. Anto esei a keda kompletamente rechasá pa bonerianonan. Nos, ami, nos, mi ta kòrda tabata na Boneiru un par di dia despe di un dia di Boneiru kaminda papiamentu a nan nos bisa surpasá tur e e e ekspektativa. Tur hende a, nan nos bisa, mara nan mes na e echo ku e politika di idioma aki no ta pa Boneiru. Anto e ora e hulandes a komprondé ku e por enforsá hulandes den un komunidat ku pa 80% i mas su lenga materno ta papiamentu. E ora a bin dos komishon, un komishon papiamentu, un komishon hulandes, pa wak si por trese e dos gruponan huntu. Nos ta papia di maneho di idioma na skol akinan. Esei tampoko no a logra. Anto, awor aki nos ta den un situashon ku na na direktivanan di Skola Uni, por ehèmpel, pa nan trata di yega na un manera pa atendé ku papiamentu, nan a hisa e nivel di hulandes, pasobra esei tambe ta ta un punto. Pero dos dos posibilidat pa hasié tampoko no logra yega na e, bo bisa e e nivel ku. Skol ke paso ke yega na mesun nivel di Hulanda pa loke ta toka resultadonan di e mucha. Anto awor aki nos ta den un situashon ku investigashon a proba, anto resientemente tambe un jufrou ku tambe ta di Boneiru i un di Kòrsou a proba ku si bo pone e dos maneranan di eduká ban di otro, kuminsá lesa na papiamentu òf kuminsá lesa na hulandes, ku e muchanan ku ta kuminsá lesa na papiamentu tin hopi mas bentaha pa loke ta toka nan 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 manera di interpretá idioma. Anto esei ta hasi un ta hasi un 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 bon papel pa ora nan bai siña hulandes tambe. Anto esei ta indiká ku nos mester kuminsá aseptá ku ora bo ta papia un lenga materno, anto esei ta bon pa Nihaila bai riba dje kiko ta e faktornan ku ta influenshá, pasobra el a hasi investigashon riba dje, ku si bo kuminsá na bo lenga materno, Esei tin influensha pa tur otro lenga ku bo ta siña. E tin influensha tambe riba bo sintimentu di bo sintimentu di seguridat. Pasobra un mucha ora e kuminsá siña e ta e ta ta kuater aña e tin. Ke men e bo tin ku dun'é e e ful ku e su idioma tin balor, ku e tin balor. Anto a base di esei poko poko bo ta bo ta bai lenganan stranhero. Anto esei ta probá, ta probá awor aki ku investigashon. Anto nos ta den e fase awor aki pa wak. Kon ta bai implementá e pensamentu aki? Pasobra gobièrnu di Boneiru a bai di akuerdo ku un punto ta importante, papiamentu ta e lenga matriks di Boneiru. Kimen lenga matriks kiko e ke men? Ta e lenga ku a rònt di tur e otro, ku a nan nos bisa karga e otro lenganan na Boneiru. Esei ta un. Anto e di dos ta ku gobièrnu ta bai pa un, no pa papiamentu so, gobièrnu ta bai pa un maneho multilingual. Anto kiko esei ke men ku lo indiká? A indiká tambe ku hulandes mester keda ku un ròl, pero spañó i ingles tambe mester keda ku un ròl den nos edukashon. Pero papiamentu ta e ròl mas importante. Sí, papiamentu mester ta e matriks. Anto. Sí, papiamentu ta e matriks. Anto kiko esei ke men ora bo tin un lenga matriks? Un lenga matriks tur kos ta konsolidá rònt di dje. Ki men den bo sosiedat e mester ta visibel, den bo den bo manera ku atendé ku stranhero e mester ta visibel. Ora un stranhero yega e mester por siña e idioma i keda keda papia e idioma. Por ehèmpel si bo bai den un restorant, sierto restorantnan akinan ku bo no por papia papiamentu pasobra e hendenan ku ta sirbi mesa e nan niun no ta komprendé papiamentu, nan no ta papia papiamentu. Esei ta un punto. Hendenan ku ta traha den, nan ta papia hulandes, ma topa hopi hulandes, ma topa hopi spañó, anto na tur nos islanan abc ta sosodiendo. Ke men mester, bo mester mira no, mi ta den un pais kaminda e abla lokal ta papiamentu, esei ta un. Banda di esei, na den edukashon, Ora bo ta duna les di idioma, mi ta linguista, anto linguista teóriko, saliendo for di e lenga mes, pasobra esei ta mi punto fuerte, bo tin ku konosé bo lenga hopi bon, pa a base di e konosementu ei bo por bisa un mucha wak. Tur lenga tin tempu, tur lenga tin ki mi ta bisa pa plural, kon mi ta papia nèchi ku hende, tur lenga tin ta indiká kon bo ta hasi un aktividat, kon bo ta ekspresá Rèspèt òf nò. Men di tur lenga tin esei. Solamente bo mester sabia den bo lenga, anto ora bo sabia den bo lenga bo ta konosé e konsepto ei, kiko esei ke men, anto e ora bo ta bai transferí, dun'é un nòmber den un otro lenga. Anto esei nos mester komprondé ku bo no por siña nada Den un otro lenga si den bo lenga bo no a siñ'é. Anto esei ta bai pa gewoon bo ta duna un otro, bo ta duna un otro label. E label aki ta na papiamentu, e label aki ta na hulandes. Djis pa duna un ehèmpel, si nos ta papia di tempu, hulandes ta bisa ik ga, hij, zij gaat, anto wij gaan. E ta pone patras di e verbo un indikashon ta ken e ke men. Nos ta bisa mi ta bai, bo ta bai, e ta bai. Ta parse ku tur kos ta keda mesun kos. Pero no ta barat, pasobra nos tin un pida dilanti di e verbo mi ta bai, mi tabata bai, mi lo bai. Anto e ta mustra fácil, pero ora bo hasi investigashon riba esaki, papiamentu ta un di e lenganan mas kompliká pa loke ta toka indikashon di tempu. I mas kos tambe, no? Mas kompliká. Di tur lenga krioyo, esei ta den investigashon e ta sali dilanti i te ainda nan no a sali afó, pasobra nos tin un kombinashon di tempu Ku tempu nan nos bisa ku ta tempu ta awe mañan otro mañan, pero tambe kon nos ta sinti ora nos ta papia. Mi lo kier a bai, mi lo tabata kier a bai. Anto nos por bisa tambe mi ta bai, anto mi lo bai. Ta dos kos diferente. Pero bo no ta sintié si bo no sa papiamentu. Bo ta kere ta mesun kos e ta, pero e no ta asina. Ta otro kos, un punto interesante pa boso sa, den tur mi programanan herencia, ora ku mi papia ku hende grandinan ku tabata jufrou skol, mi ta hasi nan e pregunta ki nan ta pensa riba idioma papiamentu komo lenga di instrukshon, di enseñansa. Lo bo keda sorprendé kisas, pero tur ta di akuerdo pa esei. Exactamente. Mi por mi ta pone chami ki bo ta p'e dia e diskushonnan ku ta tin e tempu ei, nan tur ta bisa nos tabata hasi e kaba. Si, esei ta e kos, Nan ta pasobra hasi e kaba, awor. pero no ofishal, pero ora soeur ku frater ka drenta nan ta nan ta hunga ròl ku nan tabata na Si, esei esei tabata hasi. Anto esei ta loke e investigadornan a ripará tambe, ku nos semper tabata trata asina den enseñansa, pero ku ta ta mira e koi komo koi kens. Kos di kos di nos. E hulandesnan no tabata mir'é pasobra nan no tabata sa di dje. Pero awor pensamentunan mundial ta bai den un idea di nan ta yama e translanguaging. Ta un kos nobo den pero nos ta ta hasié semper. Kiba di loke nos ta ta hasi semper ei e mester wòrdu respetá, rekonosé. Reglamentá na moda ku a base di esei nos por siña nos muchanan bon. Anto esei ke men un bon konosementu di bo mes lenga. Anto un hulandes no por bin siña nos esei. Pero nos mes tin bia ta balotá nos lenga no? Mi ta kere pasobra ta falta di konosementu si. Mi ta kere e balotashon ta a base di falta di konosementu. P'esei ta importante pa bo tin hendenan ku sa bo lenga, ku por nan nos bisa E expresa esey anto e ta gana respet pasobra ora bo ta mira cu tur cos ta posibel den bo lenga. Nos tabata papia por ehempel cu Doble R por ehempel su cancionnan. Si bo tende su cancionnan of Padu del Caribe di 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 Padu di Aruba. Nos tin hendenan na Boneiru tambe mi un nomber no ta cay den mi mente awor aki. Bo ta ripara cu tur cos bo por bisa den un lenga. Tur cos. En ta depende di. E balor ku bo ta dun'é, pasobra esei ta un otro kos. Por ta Mihaila por papia riba esei, pasobra e ta e sikólogo ku por bisa Pero tòg ta interesante mira kon ta bai. Hopi bia e hulandes europeo mes sa ke kos e menospresio pa nos lenga di nos. Si, anto nos a tum'é over. Si, si, unda Nicolaas van van Meter a papia di brabbeltaal. Hopi kantamentu di hende het gekrijs van de negers. Ke men nan ta nan a trata hopi benke den nos. Si, anto e malu no ta esei, e malu ta ku nos ta internalis'é. Anto bai hasi komo si fuera e ta bèrdat. Esei ta e punto ku por ta mi Haira por bai Sí, kuchi Haira, su. papia bo. Sí, di mi ta duna bosan completamente espacio. Exacto. Pero sí, e parti historico pabia nos no ta presta atencion na dje, no? Pasobra no ta di un hende Mi no tin ta. mag interumpi, Sí. mi ta curioso di como ta bisa pone atencion n'e, di como ta bisa na dje. E ta corecto, Martha? Esei ta un Sí, de eso contradiccion. mi ta Pone atencion na e. Ta como mi ke sa, mi tambe tin ya mi ke claridad riba e Sí, cos no, ei. contraccion e ta. Tur dos ta bon, sí? Un dia mi ta bin da bo entero un leccion riba esei. Sí, Sí, pero pasobra bo esei ta bo mi tema di como profe riba Juist, ami tin. Na pa di et, pero dar ba di aira nos ta. No, Abo ta como na como cu abo ta tur na dia mi ta skibi den corant, Sí. mi ta topa cu cierto ora Sí. cu mi por sali, no como mi ta sali dje, Pero e loke el a bisa bon si ta neta. Pone Ne. atencion na ta bira E, ne. ne. No na dje. Na dje tambe por. Tambe Pero e por. ora ta un otro construccion. Pero Bo ta pone na, bo ta pone e po dus e ora e Na dje dje. ta eigenlijk na di e. Na Ja, di na e. di e. Si. Espera cu mi colega A beta Edson. di mas e ora. E ta di mas. Edson Fittipaldi, que Ta nos na. colega na, que ta scuchando boso tin bia. E bo sa e kosnan ke ta brua hende tin bia. Sí, p'esei bo mester sa bo lenga, esei ta hopi importante. Ose mi ta interrumpí bo mas ni Ayla, dal bai. Sí, anto nos tin ku mi ke añadí sí ku nos tin ku keda semper den mente ku idioma no ta algo státiko, e ta algo den desaroyo. Kier men loke ku ta bisa awe por ta mañan e ta diferente. Sí, e parti históriko. E pidi nos no tin ku lubidá paso manera awor ei manera indiká. Ku ta hulandesnan a hink'é den nos, laga nos bisa e menospresio, pero no ta algu straño e ta pa idiomanan krioyo. Tamen tur kaminda ku bo bai rònt mundu, kaminda ta kaminda tin e historia di esklabitut, bo ta bai haña ku hendenan tin un relashon tiki kompleho ku e idioma ku nan ta papia. Anto prinsipalmente si ta idioma krioyo ku hopi bia a nase for di otro idiomanan. Anto semper tabata den benefisio tambe di esun ku a kolonisá. Pa bo no tin e orguyo òf bo no sigui desaroyá e idioma ku nan no ta komprondé manera nan ta komprondé nan idioma materno. Paso si bo mira tambe den nos historia loke ku bo ta mira ta ku hopi bia den kaso di hulandesnan nan ta konotá inteligensia ku dominio di idioma. Anto na momento ku bo ta komuniká den un idioma ku abo ta dominá mihó, Naturalmente ta parse ku abo ta esun mas inteligente, pasobra esun otro no por ekspresá su mes bon. Ke mester den benefisio di esun ku ta dominá e idioma mas mihó, den e kaso aki, pa keda domin'é e mas mihó, keda laga abo den un posishon kaminda bo ta domin'é ménos bon, ku semper e por keda riba bo. Ke men tin diferente aspektonan lingwístiko, pero tambe sosial ku ta hunga un ròl den. Ki idioma un hende ta pone dilanti, ki idioma e ta e ta pone abou. Anto pa mantené tin bia relashonnan di poder ta kumbiní un sierto partido pa pone un otro idioma riba e otro. Anto eseinan ta kosnan ku a sosodé den pasado. ku nos no por ignorá, anto e kaminda pa por kambi'el ta solamente dor di ya rekonosé ku esei a tuma lugá, tin un diálogo tokante di kon pa kambia esei i tambe mira ku e ta traha dor di di generashon pa generashon, ta algu ku nos ta duna nos muchanan, ta algu ku hende ta implementá den otro no, pa bo keda pensa ménos di bo mes idioma. Pero ku den mes rosea mi ke bisa tambe ku. Papiamentu, mundialmente, ta un dje idiomanan krioyo mas fuerte ku tin. Pasobra loke ku nos a logra ku Un di no, papiamentu. esun di mas fuerte Sí, ku tin. semper mi ta keda un tiki. Sí, no, mi por pone, mi por pone ban di dje, mi por pone ban di dje Seselwa, ku nan ta papia Sí. na, na, na Malta, anto Mauritius tambe ta papia un kriol ku nan a hib'é na un nivel hopi haltu, i mi ke bisa tambe Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia un di nan, anto Swahili. Ke men di nos ta riba e nivel ei. Eigenlijk ta hopi, bo ta hopi inteligente. Mi tambe, ami tambe ta usa hopi ya. Danki pa a nos, pero bo bo mes sa e orguyo di bo mes lenga ta subi mas grandi. No, pero e ta cauteloso, ami tambe Sí, hopi no, ya. e ta masha Un di bon. e nan Nos aki ku den nos a corazon. trese, nos a trese. Sí, pasobra bo, sí, ta turbia bo sa kiko ta sosode tur kaminda, no? Sí. Pero nos ta hopi fuerte. Anto mirando tambe e grandura di nos islanan, ku nos ta relativamente tiki hende, ku a hiba un idioma krioyo na un nivel asina haltu ku ya Boneiru tabatin'é pero awor aki Kòrsou tin'é ketu bai ku e ta keda den enseñansa e ta un parti obligatorio di bo enseñansa anto kaminda ku nos ku nos EIFO ku ta manera CITO laga nos bisa òf IB-toetsen kaminda ku papiamentu Hulandes ta konta pa 50% huntu ke men huntu nan ta bira e promedio 50% 50%, mesun peso. Anto esei ta algu ku bo no ta mira na hopi pais ku tabata kolonisá òf ku un idioma krioyo, ku e idioma tin un posishon asina fuerte den komunidat. Anto ta algu di balorá i algu di preservá tambe. Eksaktamente. I bo Boneiru ta den e situashon awor aki ku tin ku bai hasi e evaluashon e pa bo prueba final den klas seis, komo ta bai balorá papiamentu banda di hulandes. Banda di aritmétika, si bo ta mantené e mesun igualdat ei di 50, 50, 50. Sí, anto esei mi ta 25, den. 50, anto. Sí, esei mi ta den e komishon ku ta traha e, ya, lo nos bisa e manual pa kon e prueba di papiamentu mester bin. P'esei mi ta presidente di e komishon ei ku ta ku ta dikta òf ku ta duna komo instrukshon di asina ki e prueba ki mester ta. Esaki mester ta e kontenido pa bo tene kuenta ku e faktornan ku ta mas importante pa predisí kon un mucha ta sigui ku su desaroyo edukashonal. Kon haltu na den enseñansa na Kòrsou, den edukashon na Kòrsou, papiamentu a yega? Ke mel mi pone asina ke bo tin skol básiko, bo tin mavo, havo, mi sa tin material ku tur e kosnan ku ta duna lès. Den papia den. Si tin material pa casualidad of mi ta director di e Fundacion pa Scol Humanista na Papiamentu cu ta e directiva di scol pa e scolnan na Papiamentu na Corsou ke men completamente na Papiamentu. Idioma di instruccion pa tur materia ta Papiamentu. Anto tin material. Pero naturalmente bo tin e reto di ken ta traha e material, ken ta controla e material. Anto den añanan ochenta bai ariba, nobenta, tabatin hopi desaroyo na Kòrsou pa loke ta trata produccion di material pa linguistanan. Martha tambe ta parti di e grupo, pero esei ta un desaroyo cu a stanca. Exactamente. El a stanca, anto esei ta pone cu nos tin metodonan. Pero métodonan bo tin ku keda renobá nan. Laga nos bai. Bo por kaba mavo na na skol humanista. VSBO, sí. Nos tin nos tin un skol di fundeshi ku ta basisschool, un VSBO ku ta komparabel na loke ta tabata mavo, anto awor aki nos tin tambe un havo ku ta papiamentu ingles. Kende nos ta kuminsá ku algun materianan na papiamentu, anto despues nos ta bai ingles pa e muchanan por hasi nan eksaminashon di Karibe. Pasobra nos ta afiliá na CXC, ku ta e konsulado di eksaminashon di Karibe. Kier men nos a sigui ku e papiamentu te na e nivel di havo, solamente bo ta haña bo ku retonan. Pasobra kòrda bo nos idioma ta relativamente chikitu, tin relativamente tiki hende ku ta traha riba dje, kier men bo no por kompar'é ku un idioma manera hulandes òf ingles òf spañó. Caminda cu bo tin di tur banda hende ta atake. Ke me loke cu si nos ta encontra nos mes cune ta cu bo tin cu hinca inberti hopi den desaroyo di metodo na un nivel halto. Pero loke tambe cu m'a bin mira y realisa ta cu tin hopi metodo. Pero pa motibu ku ta e grupo aki a trae, ta e otro grupo a trae, tin tin metodo di di tur kos, pero solamente. Por yega na un konsenso. Sí, e E kos ta e kos ta den nos kultura, no? Sí, e ta tristu. No, wak edukashon ta un mundu tambe ku kaminda tin hopi pensamentu diferente, anto bo mes sa Skol básiko tin masha tantu diferente pensamentu pedagógiko, anto esei ta reflehá tambe den bo métodonan. Pero pa ban bèk riba e pida di método, ami ku mi Haire ta tin hopi pèchi sinta akinan. Mi ta e mi ta mi ta tambe na Kòrsou esun ku ta pa gobièrnu ta trahando riba un Instituto Nashonal di Idioma, esun ku ta manehá e proseso. Den transishon, anto hustamente awor, Pastor Mihaila a konta kon difísil ta i esei ta e krítika di mas grandi ku tin, no tin materia pa papiamentu. Anto den e proseso aki nos a kuminsá ku un enkuesta por ehèmpel pa wak kiko ta e nesesidatnan, pasobra bo ta tende no falta método, fal manera Mihaila bisa tin método pero falta Aspektonan ku bo tin ku haña den e métodonan pa bo por duna lès bon na papiamentu tambe. Anto un di e kosnan di mas importante ta ku papiamentu no a keda e e materianan no a keda traha pa bo siña den dje, pa bo pa bo generá e nan nos bisa pa bo konosé e lenga sí, pero pa bo generá e pensamentu tokante siñamentu, dus siña siña. Nan nos bisa sa un manera e ta, ta un pedagogia e ta, ku e lenga tambe mester siña bo kon usa bo inteligensia den otro materia. Anto esei ta un parti ku nos mester nos mester traha riba dje. Djis pa kaba e pida aki Nihaira, ku mi ta kere ku awor aki ta e momento pa bai wak kiko ta e nesesidatnan ku tin, anto Kolegio Erasmo Fundashon Kolegio Fundashon Pa Skol Pa Skol Humanista Papiamentu lo ta un di e e nan nos bisa un di e direktivanan di skol ku sigur pa loke ta toka esei lo un papel hopi grandi pa wak den ki direkshon nos lo bai kuantu sèn nos tin pa yega einan pero mi ta mira henter e proseso tambe for di punto di bista di islanan abc. Paso Aruba tambe ta den mesun problema pa su skolnan ku ke bai na un skol multilingual i Boneiru tambe. Ke men di e pensamentu ta ku nos ta bai traha riba un union di papiamentu na moda ku e problema ku Nihaira a indiká ku bo ta manda e bo ta pone e forsanan huntu anto laga nos ban bati kabes huntu pero laga nos hasié. Anto nos tin años ku nos no ta hasié paso nan nos bisa fe diesnuebe ochenta i tres Ruba Su proseso a sigui un kaminda, fe 2010 esun di Boneiru a sigui otro kaminda, pero nos tin ku topa otro pa hustamente riba e riba e nivel ei nos por kuminsá duna otro man pa nos por logra ku e tiki rekursonan ku nos E tin. proseso e ta kanando? E ta kanando, pasobra por ehèmpel awor aki, bon e union ku ku Boneiru ta hopi fuerte pasobra Akademia di Papiamentu, Alsa Papiamentu, Lanta Papiamentu di Aruba nos tin diesinku aña huntu ta pensa riba kon atendé ku papiamentu den e proseso kaminda e gobièrnunan a keda atras, pero awor aki ta e gruponan ei a wanta e proseso ku el a pasa awor pa gobièrnu, ku gobièrnu a tuma inisiativa seguramente na Kòrsou. I mi tabata resientemente na Aruba kaminda e proseso ta andando tambe, anto einan tambe gobièrnu ta trahando riba su maneho di idioma. Ruba ta ta aliando ku Kòrsou i Boneiru i Boneiru ya kaba a pasa e proseso ei di tin su su maneho, no? Hopi importante, pero e parti di ortografia. Si. E no ta stroba e Bon, kos mi, ei. mi ta kere ku akinan mi mester trese algu bon kla dilanti. Ortografia ta un manera di skibi. Nos ta papia, nos ta komprondé otro. Nos ta skibi, nos ta mira e otro, pero na Kòrsou tin hende ta skibi manera hende di Aruba tambe. Un ortografia ku ta, nan nos bisa e no ta fonológiko. I na Boneiru tambe. Ke men, ta un manera ku nos mester bai wak kon nos ta atendé ku e problema aki riba un nivel práktiko. Pasobra nos ta trahando awor aki pa ora ku dus tin un proyekto andando tambe huntu ku Hulanda pa wak kon nos ta skibi algu, sea kua ortografia ku bo skibié, e e nan nos bisa e tradukshon por keda hasí pa e parti di skibi, bo ta skibié na e ortografia fonológiko, Anto na Aruba bo ta les'é den ortografia etimológiko, bo ta skibié den ortografia etimológiko na Aruba i bo ta les'é den ortografia fonológiko na Kòrsou ku Boneiru. Keda esei ta un problema práktiko ku bo por hasi, nos ta trahando riba dje pa yega einan. Keda esei lo no ta un problema ètòl. Un problema si ta ku pa bista di mundu mi ta kere ku por ta manera hulandesnan tin nan Nederlandse Taalunie ku ta di Hulanda, di Sur Afrika, Surnam i di Bèlgika, nos mester komprendé ku nos mester traha huntu den un union di papiamentu tambe. Esei no mester ta un motibu pa tin pa tin pa no traha huntu, pasobra Hulanda ku Bèlgika tambe tin dos ortografia. E ortograf e e nan nos bisa e e hulandes di Surnam ta diferente for di hulandes di Hulanda, pero tòg nan ta traha huntu den e Nederlandse Taalunie. Anto mi por papia di spañó mes, pasobra spañó ta tur e is e paisnan spañó tin nan akademia Real Academia Española, Mi soño ta parti di Real ami Academia sa bo kico ta Española. pensa nos ta di mesun aña, mesun bouwjaar, Exacto. pero bo sa mi soño ta ta semper pa bo ta tin Un Sí, i nan nos ta bai. ortografia. Bo ta kere por Nos, yega einan un dia? nos, Ami no ta kere. No, no. Paso e parti di ortografia a bira parti di identidat. Si bo mira e rubianonan, e parti ku nan, e forma ku nan ta skibi papiamentu a bira parti di ken nan ta. Meskos ta konta pa Kòrsou i Boneiru. Kier men un par, mi ta kere ku. Nos no mester bringa, esaki ta mi opinion, nos no mester bringa pa yega na un kos konhunto ainda, pero nos tin ku trata di traha huntu respetando e skoho ku otronan a hasi den pasado, awor aki. Pasobra si no bo ta haña bo guera promé ku bai pa traha huntu. No, no, nos nos no tin idea di hasi esei tampoko. E ortografia no ta un no ta un problema at all awor aki, pero mi ta kere si wak o trahando hunto bo ta bai stima otro. Poko di Asina mi ta mentu, bai poko di mentu. Anto ora bo ta bai di mes ta bai bin inisiativanan por ta no den nos lifetime, pero e no ta e no ta interesante mas tampoko, pasobra Rumania ku segun mi tin un lenga den Europa, Mi ta kòrda nan presis awor, pero un ta skibí estilo siríliko, un ta skibí estilo romano. Pero ta mes lenga. Anto e ta diferente ortografia tambe. Ke men di, nos no ta promé ni delaster, anto mi no ta mira, mir'é, nos ta ta mir'é e tempu ei komo problema, pasobra nos ta ta den Antillas. Anto Ruba no a sinti su mes bon den Antillas, el a us'é pa e duna su mes un identidat, anto esei a krea un situashon ku nos a bai fe otro, pero nos a keda papia ku otro. Pero un hende ku a ròl hopi klave pone ku Aruba tin su ortografia etimológiko ta Jossy Mansur. Jossy Mansur, Ku su si. ortografia Mansur tambe. Mi ta tin hopi hende sa, pero den tempu ku Veeris tabata minister, nos a lanta un komishon pa un biaha ku mi a reuní, Julio Maduro aki ta den ami, Frans Booi, pa a bin ku Un yega tòg na ortografia, pero e posishon di Jossy Mansur tabata hasi kos di imposibel. Sí, despues tambe ami ku mi primu Mario Dijkhoff, pasobra Mario ku mi tabata traha. Pero Mario, boso tur dos tin F, dubbel F patras? Sí, Mario ta mi primu, ha? Sí, pero Su tata ku mi tata ta ruman. Mi ta tin masha problema tin biaha ken tin un F of No, boso tur dos tin no, dos F. nos ta famia, su tata ku mi tata ta ruman, ha? Sí. El a falleció ku yo, no? Sí, sí. Diccionario, tur e cosa el a Sí, hasi. el a hasi hopi trabou. Su yunan ta siguiendo ku e trabou. Sí, na Hulanda nan ta nan ta reskatando su su kosnan, su memoria, su bukinan. Ke men di e tin e tin e ta sigui, su kosnan a sigui. Pero pa bin bèk riba esei mi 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 ta di akuerdo, totalmente di akuerdo ku bo Nihaira. Nos ta mira no ta mir'é komo un problema di bai diskutí awor. Ta tin hende ta purba, pero ora bo purba asina bo ripará kuantu no ami si ya, pasobra ora ami ku Mario a purba nos a ripará ku e no ta bai. Anto. Awor aki nos ta tin un konferensia, mi ke un kuater òf sinku aña pasá na Aruba, e e resistensia polítiko kontra kualke intento ta asina grandi ku bo no mester risk'é awor aki kaminda en hecho loke bo ke ta traha huntu. Pero tòg na den kuminsamentu Aruba ta tin manera Hubert Booi ku e buki Mochila por ehèmpel ta praktikamente fonológiko. Úniko e eña e ta konosé e ta pone un grek. Pero Ernesto Pero na Rosenstand Kòrsou tambe. tambe tin hende ku ku ta añorá e manera di skibi etimológiko pa ta asina akustumbrá. Anto mi ta kere ku e tempe wak na 83 abo ta tei ami ta tei 86 nei nos tur tur ortografia di idiomanan krioyo a disidí ku nan ta lòs for di e kolonial e for di e manera di skibi kolonial i nan ta bai full fonológiko. Esei ta ta un trend den e temporada ei pasobra nun hende no kier a mara nan mes na e ingles pasobra si no bo lenga ta bira un ingles, un spañó, un portugues. Kimen tur a bai e liña fonológiko. Pero na otro un banda Mi ta kere ku esei a krea un un sintimentu serka nos ku ta papia idiomanan kriol na henter mundu, eh, mi ta papia di Kòrsou so. El a krea un sintimentu di empoderashon pa nos, pero dor ku na Kòrsou ta tin un lucha pa entre Ruba ku Kòrsou pa un pa un independensia di Aruba, esei a krea un situashon èkstra riba dje, pasobra tin hende na Ruba ku ta pensa ku ainda fonológiko ta esun di mas mihó i tin hende na Kòrsou Ku ar Boneiru ku ta pensa ainda ku etimológiko ta mas mihó. Kiko Ramon ta pensa awor aki? Ramon mi no por bisa bo. Mi ta kere Joyce? Joyce mi no por bisa bo tampoko wak. Nos ta den un situashon mi primo mes ku ta esun ku a traha ku mi hopi aña a bai den e direkshon di etimológiko su pais a a a a a skohe esei. Ke men ora bo pais skohe abo no ta bai bisa ami ta Si, pasobra ta parti di bo identidat atrobe. Bo a komprendé? Anto bo no ta bai kontra di e pensamentu di bo pais. Esei ta, esei ta Pero mi mi ta kere pensamentu. tambe ku algu otro tambe ku ta un ròl ta falta di konosementu, no? Paso tin hende ku no sa e eskohonan ku a hasi, nan no sa ki ta nifiká etimológiko, nan no sa ki ta nifiká fonológiko. E men parti di bo enseñansa mester ta di eduká personanan riba e tereno ei i tambe duna nan konosementu di kiko Ta e diferencianan entre e papiamento di Aruba, e skibí, anto ku esun di Kòrsou. Ke men konsientisashon akinan tambe ta un ròl hopi importante. Anto pa mustra tambe ku e otro tin mag di ta, e tin mag di t'ei, pero bo mester sa e struktura. Pasobra e tin un struktura. Bo sa ta kiko ta kambia na momento ku bo bai skibié etimológiko. Anto e ta yuda tambe pa bo komprondé spañó, por ehèmpel, e? Sí, anto un otro kos tambe ku mi ke bisa ta ku loke tambe bo tin ku tene kuenta kuné ta ku na momento ku bo skohe pa fonológiko, hopi bia bo ta, ami mes personal, mi stima mi idioma, mi ta skibi e fonológiko, pero ta bin palabranan nobo, ta bin atrobe idioma ta den desaroyo. Ke men si bo mira hotdog, ki bo ta bai hasi? Bo ta bai skibi e aksentonan? Nos a skohe pa hasi esei. No, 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 hotdog nos no a standarisá ainda, pero kòrda bon, el spañó a skohe perro caliente, el a tradusié. No solamente mi kachó kayente no. No, pero p'esei mi ta bisa bo, bo por skohe diferente, esei ta mi tema, ta mi tema komo ta traha palabra. Ke men bo por skohe. Anto e e e e echo ta ku bo por skibi airport òf aeropuerto tambe, pasobra tur dos ta nobo. Anto unda bo ta Pero bai, tin kon lei bo di ta skohe. frekuensia tambe tòg? Exacto. Esei ta Ke men di sa seka bo mes siña kon ai Marta. Pero Exactamente. esei ta loke ku Marta sa, loke ku e hendenan ku ta den e e field sa, ke men hendenan ku ta den veld sa, E for, si. pero kòrda bon ku no ta e veld so ta karga idioma, Si, tur hende. idioma ta pueblo, ke men pa e yega einan bo tin ku eduká. Si, E poko si, dia mi bin si. ku ku un palabra no, opinan den zundra mi, mi sa. Mi a bin ku e palabra inlubidabel. Te hasta mi tin un kolumna ku mi a yama inlubidabel, Sí, bo ta pasobra e verbo lubidá. ta lubidá. Sí. Nan ta Ta inolvidabel, inolvidabel. I nan bo ta ripará ku e papiamentu ta kresiendo, lo mi ta bisa, anto trahando morfe, ku su morfema, trahando palabra ku ta outéntiko. Pasobra nos no ta olvidá, nos ta lubidá. Lubidá. Anto esei ta e, sí. Bukeria. Sí, Bukeria òf bukitu, òf bukitu, no? Dus ta tipo di kosnan ku bo ta bisa, un librito, kucharita, ke e lenga ta kibra e barera ku tin, anto e ta pasa, pasa riba dje tra palabra nobo. Anto esei ta un proseso hopi hende tin na Kòrsou tambe ku ta bisa, no, kiko e koi ta mahos, wakiendo, pero wakiendo tambe a kibra un barera, pasobra el a kue un verbo ku ta kaba riba konsonante. pega un morfema hulan spañó su tras. Anto he he hedal tambe, hedal a kue e verbo dal pega un morfema hulandes su dilanti, hedal, Na Aruba nan ta edal, usa e hopi, didal, e hedal ku ku hedal, edal, didal, pero esei ta nan ta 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 Pero bisa bis bisa bisá na kue un Pero he tin kos bo masha manera ta tin kosnan kos masha nobo. simpel, no? Mi ta kòrda mi ta traha di gobièrnu ta tin e korant Informá, mi sa bo ta kòrda Feliciano. Tur kaminda ta tin pone bus alta. Ame Un palabra mas normal español nan bisa parada di bus. Borchi, pero nos ta bisa borchi. Sí, pero tempo e pone parada di bus. Guarda mi Anto na borchi. Enrique Muller ta tin e programa Papia Kòrsou. Di nos mester tuma un ehèmpel riba Boneiru. Sí, e Ku a tempo bin, ei. e ta kòrda ku e kla Sí, kla. kla kla, kla kla, Anto. sí. E lei ta bisa ku ta bushalte mester tin ei. Sí, anto ame Sí, koe lei pone, di anto nan a pone tambe, nan a pone na, Pero nan a bolbe nan a bolbe kite. Pasobra Di kompará lei di. ta bisa ku ta Sí, bushalte. pero einan e maneho di idioma ta kaya den. Si bo tin maneho di idioma, bo tin ku pa, bo tin ku hinka den lei e ora na sierto momentu kiko e maneho di idioma ei ke men. Anto einan mi ta bisa na Kòrsou nos hasi e fayo e tempu ei pasobra nos a traha un lei bashí. A bisa ku e leinan ta, e lei ta ku bo tin tres idioma, tres lenga, tres lenga ofisial, pero kiko e ke men, unda ta rekonosé, kiko ta rekonosé, ken ta rekonosé, kon ta ehekut'é. Esei ta e ta un lei bashí bashí. Zebrapad, kon lo Anto buta a zebra? trahe solamente pa, ya, si. Un A trahe. zebrapad, komo se lo tradusi? Ya, awor aki mi por bisa bo un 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 Hanchi a mi ta buriku pensa ku pasada. pasada, pasada, tin tin diferente Tin manera. hopi trabou pa hasi manera mi ta skucha bo Exactamente, esaki. anto tin hopi mas palabra ku bo ta kere pasobra, por ehèmpel, mi tabata papia ku Nihaira, tin yen. Método ku nos ta tradusí kaba. Tur eseinan t'ei, pero e métodonan ei nuera no a pone nan den un base di dato pa bo por tin e konosementu pa ora bo sigui bo tin e palabranan na papiamentu. Sí, esei ta sosodé ku e métodonan na nos skolnan tambe, pasobra nos tin dosentenan hopi motivá, keme nos tin hopi método den e skol, pasobra e idioma di instrukshon ta papiamentu. Anto loke ku nan a bin ta ripará ta ku. Matematica, historia tur cos ta na papiamento. Cu ora cu e muchanan haya examinacion di ete, ete ta usa otro palabra pasobra nan a kere cu e palabra no ta existi. Anto awor aki nos a cuminsa si un docente di nos cu ta hopi bon den e parti di traduccion y traha material nobo a hunta hunto cu ete anto nan ta duna nan e palabranan ku nos ta usa ku ta e palabranan ku e muchanan konosé, pasobra nos ta un dje tiki skolnan ku ta traha eksaminashon di vsbo, ke men na final di mavo, tambe na papiamentu. Anto eifo tambe nos ta traha na papiamentu. Ke men tin un historia den e skolnan di papiamentu korekto, pero ku E foku no ta traha kuné tur ora, anto ta nan nos ta tradusí nos eksaminashonnan di hulandes bai papiamentu, no di papiamentu bai hulandes. Ke me einan nan ta haña nan tin bia ku retonan di ki palabra usa. Anto awor ku nos ta trahando riba duna ete, esaki ta e palabranan ku nos ta usa pa e formanan, e ya di tur parti, pero esaki ta e muchanan konosé. Anto esei mester bai den un banko di dato. Anto einan mi ta bisa e Instituto Nashonal di Idioma su ròl ta Ku e banko di dato ei no mester ta na ETE, e mester ta nashonal, anto tur hende mester por drenta den dje, buska, haña, anto ku bo tin un dosente trah'é, whoever trah'el, ken ku ta trah'é, na sierto momento e mester bira un konosementu públiko, anto esei ta gobièrnu. Esei un skol por hasié, pero un skol no tin e rekursonan pa mantené, pa keda fortifik'é, adapt'é. Bole wak e trobe, evalu'é, wak e trobe a base di palabranan nobo ku ta bin. Kibè, esei ta un proseso ku seguramente per loke ta Instituto di Idioma na Kòrsou i esun ku lo lanta probablemente na Aruba i un órgano asina na Boneiru tin ku bai hasi pa nos tin e konosementu i warda un kaminda, no mi Haina? Un punto, sí. Un punto wak, un punto, mi tin hopi hende ta atendé ku papiamentu. Ami ta mira papiando ku hende tokante papiamentu, skribiendo pa korant, e problema no, bo por ta di akuerdo òf no ku mi, mi por papia di dje, ta aksènt. Ora ku bo papia ku hende ku hende skirbi, nan no mi por kiko e aksènt ei. Einan, Sete Joubert aña pasá den e programa Herensia mi a tuma un pa mi hasi e pregunta ei. E di ku mi, awor ki si e mira bèk e ta bisa, Mihó un tabata usa e aksènt ei. Si, pero wak, e ta bisa. E ta bisa si. E ta linguista, ta un docente di spañó. Pero spañó ta un idioma tambe ku spañó ta un idiomanan i portugues mas, komo ta bisa, mas konsekuente riba uso di aksènt. Oh, Feliciano. Si. Anto e ta hasi ku e ta un idioma fásil pa siña. Bo ta komprendé? No ta bai pa usa aksènt òf no. Ta bai den idioma un ta papia di E e parti ei ba ta bai pa bo ta konsekuente, pa bo sa kon bo tin ku skibi algu. Pasobra ingles, por ehèmpel, ta mas difísil dan loke ta toka esei, i hulandes pió. Hulandes, e zonidonan no ta no ta konkordá nunka. Bo tin ku gewoon siña nan fe bo kabes. Anto e esei ta un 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 loke nos a tuma komo punto di salida, ku e idioma mester ta mas konsekuente posibel. Anto nan no nan mi bisa abo, ora ami mi por ehèmpel, ora un hende puntra mi kon ta skibi aksèntnan, mi ta splik'é den un dia, un ratu, Un ratu. pa e tres reglanan prinsipal. E ora bo no tin problema ku aksènt. No, pero e Ta nan ta bai pa, mir'é masha no, pero komplikado. ta bai pa kalke dia, Ah, mi ta kalke kompliká. dia Antoine mi ta bin den bo programa, Anto mi ta splika tres reglanan E ei. ta hopi fásil. E no ta fásil, e ta konsekuente. Bo ta komprendé? Pasobra fásil e no ta, pasobra bo tin ku pensa. Anto nos tin ku stòp di kere ku nos ta pensa na hulandes, pero nos ta flow na papiamentu. Pasobra ora bo ta skibi hulandes, bo no ta bisa ei eien, bo ta bisa ei eieren. Ta un eksepshon. Bo ta bisa, bo no ta bisa, bo no ta bisa Doku, do, esun ku ta bai ku i e. Log, logik, logi, òf loga, òf logi. Bo ta pensa, pasobra esei ta bin fe latin, esunnan ku ta bin fe latin. Kibè en hulandes tin shete posibel, shete posibel manera di ha, di bisa un palabra plural. Nos tin un. Media. Sí, media. Ke men bo tin diferente manera di bis'é na hulandes. Ke men dikon bo no bo ta bisa ku bo lenga ku bo tin si tin rèspèt p'e, orguyo di dje, bo no ke siña tres regla prinsipal pa bo por skibi bo idioma bon. Sí, anto loke tambe ku Anto si bo bisa mi esei, ora ami ta bisa bo, bo no Bo no ta stima bo lenga sufisiente, bo no a siña stim'é pa bo komprondé ku idioma tin regla. Un ta bai pa aksènt, ta bai pa bo idioma mester tin regla. Sí. Mi ke suavisá e pidi un tiki. Di mes nos ta den enseñansa kaminda ku hopi skol ta skohe pa hulandes komo nan idioma. Ke men hende ta haña hopi práktika ku hulandes. Anto parti di automatisashon, ke men un parti di siña e tres reglanan aki i apliká nan, bo tin ku siñ'ele dor di ripití, ripití, ripití. Anto nos idioma ta den e desbentaha ku nos no ta ripití sufisiente na skol komo parti di nos enseñansa na papiamentu. Ke men, mi no ke pone henter e kulpa riba e personanan ku no konosé e reglanan, pero mi ta bisa tambe nos enseñansa mester sòru pa ripití, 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 ripití pa e bira Den outomatisá. papiamentu tin Pero eksepshon ese, riba ese, regla? Sí, sí, tambe tin. natural, Hopi, natural, un natural. ehèmpel? No tin hopi. Bo tabata mi no sa, pero por ehèmpel e plural mes, hè, nos ta bisa desena, pero desenas, sentena, sentenar, sentenares, mayor, mayornan ta bin ayena tambe ainda, pero nos tin damas y caballeros, por ehèmpel. Ke men tin e s tambe. Nos tin e s tambe den algun palabra. Ke men nos tin, nos tin algun eksepshon, pero mi ke bai bèk riba loke Nihaira bisa. Wak, mi no ke men ku e hen, ku mi ta pone, mi no ke pone, na mi bisa mi no ke pone ningun kulpa riba ningun hende, pero mi ta bisa nos mester stòp nos tur. Nos mester stòp di kere ku nos lenga no tin regla. Nos lenga tin regla, bo tin ku siña nan. Anto den edukashon nos ta siña papiamentu for di un punto di bista kultural, for di un punto di bista di bon sintimentu pa bo ku bo lenga, pero e e metodonan mester bai komprondé ku e lenga tin un sistema, anto bo tin ku enfors'é. Ortografia no ta un kos ku bo ta siña den ocho siman. Ripití, ripití, Bo tin ku, ripití. anto un mucha na Hulanda, por ehèmpel, ortografia ta parti di e promé dos añanan di Sa mi skol. interrumpí boso pasobra tin un oyente na na liña, no? Bon dia. Oyente, bo ta den aire. Aha, si, bon dia. Mor bon dia na bo invitadonan no. Bon Bon dia. dia. Si, tin un palabra ku nan ta us'é hopi aki na Boneiru. Nan ta us'é den ora nan ta pasa notisia di deporte, plus awor ku tin tin elekshon tambe mi nan ta tene nan ta us'é. E e palabra ta futuronan di mañan, pero si komo esei no ta klòp. Oke, bon bo. Futuronan, el a hasié el a sustantivá Sí, futuro. sí. E ke men hendenan. Futuro den Sí, e mucha. De toekomsten van morgen. Por esei tam, esei tambe ta un inovashon. Ami den Toekomsten van De morgen. toekomsten van morgen. De toek, sí. De, ami adora bo hala atencion den di prensa, nan ta rabia ku bo. Lástima. Pero tin un otro palabra tambe ku nan ta usa hopi na Kòrsou ku ta radiovidente, no radiovidente pero radiooyente, ku tampoko no ta. E ta nobo, pa ami ta E ta manera. bini di televidente, nan ta hasié No, radio radio escucha, radio radio escucha. escucha, Ah, esei. sí, radio escucha sí Sí, ta. no. Bon, a ami ta pensa esei aki, na ami ta numa sa abo, oké. Bo por bisa un un palabra, un ko, un konsepto na diferente manera. Ke ben e ta un rikesa, pero no eksagerá. Bo ta komprendé pasobra lenga ta asina. Ora bo e ta manera un un bo ta kana den mondi, anto bo tin bo tin e e beredanan bereanan bereanan esun ku kan'é mas e ta limpia e mondi e ta bira un kaminda. Na sierto Nos momento ta bo manera ta kaminda di kabritu. Kaminda di kabritu si. O bo ta kan'é ta un kaminda di kabritu e ta kana hopi e ta bira mas hanchu e ta bira mas hanchu e ta bira un karetera un hende ta yega asfalt'é gobièrnu ta dun'é un kai un nòmber asina idioma ta tambe. Ke mendi E idioma manera Mihaira bisa e tin un desaroyo anto ami ta pensa ami ta pensa nos tur tin mag di papia loke nos ke nos mester ta liber den nos ekspreshon tur hende tur kaminda pero no ta tur kos ta standarisá no ta tur kos ta bai skol no ta tur kos ta respet palabra di rèspèt anto no ta tur kos ta sin regla pero bo por papia manera bo ke pero na skol si bo tin ku siña un mucha ki e reglanan ta bo tin ku splika e diferensha entre lenga formal lenga no formal anto ora bo ta skibi bo tin ku tene kuenta ku mi mama ta bisa no todo la no toda palabra se habla ke men di bo tin ku sòru pa bo skibi na un manera ku e ta Na nos bisa konsekuente pa otro hende por komprondé bo. Ke men ta eseinan tin. Solamente ami no ta haña ku nos tin ku keda pone preshon riba otro pa mester papia un manera. No, laga e lenga biba. Laga e lenga krese. Ami mi preokupashon ta, masha diplomátiko, ami ta haña ku por ta nos mes falta aki na Boneiru ku e. E papiamentu, bo ta bisa hende Boneiru hopi hende ta bisa hende nan ta yama e papiamentu di Kòrsou, e ortografia ei. Den e proseso di standardisashon tabata tene hopi kuenta ku Boneiru. Boneiru, E palabra eksakto. nèshi Bo ta por kòrda? ehèmpel, nèshi ku nèshi. No, Nèshi, si. si. Awendia bo bisa hende di Kòrsou bo bisa ta no, nan ta bisa no, nèshi no, nèshi. Sí, Peshi, no peishi, no. Kon por laga, kon por Esei laga. ta Anto, kola ku anto, bo mester. wak, wak e banda di riba, kuchiu, kuchu. Sí. Martiu, martin. Bo ta komprende? Anto nos tin na Kòrsou hudiu. Ke men di wak e lenga no, no ta mará na Kòrsou, Aruba ku Boneiru. E lenga ta papiamentu, e ta plamá. Na Hulanda nan ta kuminsá papia tambe di ròtò ku damsko. Kòrda bo, nos ta trahando palabra na Hulanda tambe. Ke men, nos mester mira e lenga for di e punto di bista di su desaroyo, kon e ta traha ku desaroyo pa esei yuda nos ora nos ta traha palabra nobo. Pasobra, por ehèmpel, un hende puntra mi tin un konsepto nobo di mucha kon nan ta siña, anto e ta, e ta, nan ta hasi el na ingles. Anto e palabra no ke kai den mi mente ora ki nan a puntra mi ki bo ta bisa na papiamentu. Ke men nos tin ku pensa ki e reglanan ta, anto a base di esei wak kon nos apliká, anto rèk e lenga pero no rèk e pa malu, rèk e pa bon. Si, ora bo pone neishi, spelcheck ta, mi ta kere Kòrsou ta spelcheck, nan ta indik'é komo fout. Pero p'esei mi ta bisa bo e spelcheck ei Di ken ta? Trobe Ken trae e ta traha, e ta traha pa Kòrsou, e no ta traha pa Papiamentu, oke? Dus esei mi ta bisando bo. Sí, pero e ta trese bruashon E si ta pa e traha boneriano. pa Kòrsou, el a keda traha na Kòrsou. E no a inkluí e palabranan standarisá riba nivel ABC. E no a inkluí Ah, nan. no, no a inkluí, oke. E no a Ta inkluí. ken a trae e ora ei? FPI? FPI no, el a keda traha privá, anto FPI a tum'é. A tum'é anto adapt'é na sierto momento. Ke men, ke men, awor nos tin ku, nos ta yegando no boy na e nivel di pensa, pasobra nos, nos ta kla ku e Nos tin parti un polítiko. oyente na Di liña, manera si. nos ta kla ku e parti polítiko. Oyente bo ta den aire. Bon dia, con ta bay boy, señoranan, aki ta cu Daniela for di Aruba. Mi ta yama pa duna mi aporte, mi kier a duna mas bien un complimento na na boy y e señoranan pa organisa tipo di programanan asina aki, pasobra cu ami ta hañele masha educativo. Den mi temponan na scol, nos ta un generacion cu no a haña Nada na papiamentu, niun les, nada at all. Anto mi ta haña esaki, ami ami tin un personalmente mi tin un hamber pa sa mas di nos idioma, pa comprende miho, pa bai skibié miho, bai lesnan. Pero ami mes dor ku mi a bin Aruba bin biba hopi yong, Mi ta mi ta skibié hopi bruha, ke men mi ta skibié fonológiko, mi ta usa etimológiko, dus ya, pabia ku mi no a haña esei ofisialmente na skol. Mi yu, por ehèmpel, ku ta na Aruba aki na havo, e si ta hañ'é na skol, kual mi ta haña un adelanto tremendo i mi ta spera ku gobièrnunan di nos islanan por bai realisá ku E mester bira gewoon un les mandatorio, e mester bira parti di curriculo, cuminsando na basisschool. Mi kier a gradici bosonan, mi ta haña cu bosonan ta soldanan cu ta luchando pa nos idioma, pa e keda na bida, pa e sigui, como ta bisa, progresa. Y mi ke bisa no give up. Danki señora. Y sigui cu e bon trabou y boy tambe mi sa cu su aporte ta ta hopi grandi y sigui asina y mi ta spera cu boso bin cu un serie di programa cu di di tocante papiamento. Y bo sa mi ta elogia bo e forma Bunita di expresa den papiamentu. Pero E ta duna esaki. nos hala, bo ta duna nos hala, señora. Bula nos ta bula bo. No es eso, e Sí, e sí, por señora su favor. señora su Por favor, sigui contribucion. bula. Sigui bula. Pasobra hende na manera ami, mi tin un, mi ta, mi no ta gaña, mi no, ainda no a tuma e tempo, pasobra mi ke siña, mi ke bai un les etimologico, mi ke bai e fonologico tambe. Pero te ainda mi no a hacié, pero e hamber t'ei. Anto, Mi ke pa señoranan sa, boy mester sa ku tin un gran parti di nos generashon ku tin e nesesidat. Anto sigui bula. Danki. Mi kier a usa e ehèmpel di e kontribushon di e señora pa mustra e importansia di nos idioma materno. E kontribushon di e señora bo ta tende, ami a sintiele, e ta emoshonal. E ta hopi emoshonal den e sentido ku ta e idioma di bo kurason. Anto no ku bo no tin e konosementu ke men ku bo no tin e hamber pa hañ'é. Anto esei nos tin ku rekonosé kiko ta balor di kada idioma. Pasobra mi ta bisa semper, ami ta un persona, mi ta stima mi idioma, pero mi ta rekonosé e ròl di e otro idiomanan tambe. Ke men no ta papiamentu kuesta loke kuesta tur ora, pero si bo tin ku rekonosé ku e parti di desaroyo, identidat, komunikashon emoshonal, e parti di desaroyo komo persona, Bo idioma materno ta un ròl hopi importante den djente, esei nos no tin ku lubidá. Sí, anto e maneho di Boneiru pa bin bek riba dje no ta dirigí riba papiamentu so, shonan komprondé esaki, e ta dirigí riba kuater lenga, papiamentu komo idioma matrix, hulandes, ingles i spañó. Pasobra loke nos a ripará, por ehèmpel, ta den e investigashon ku Faraclas i otro hendenan a hasi pa yega na e maneho, a indiká ku spañó ta bayendo tras na Boneiru, pasobra nos ta mir'é komo un idioma di imigrante, siendo ku spañó, den nos realisashon di di hende ku ta papia papiamentu, ta un idioma di di alta kategoria. Nos ta tin prosesonan den nos literatura kaminda nos ta ta imitá spañó den nos papiamentu. Te ainda tin hende ta hasié. Ke men di. Nos nos mester tene kuenta ku spañó tambe ta e len un un di lenganan di mas grandi di mundu. Ke men di un ta ingles so. Nos tin ku keda atendé esei pasobra nos tin spañó ta parti di nos. Nos ta ban di Venezuela. Bo a hasi bon awor ei. Ke men Bo di a bo a bisa di alta kategoria. Sí. Bo ta bisa kategoria haltu. No, no, no. Bo ta inkonsiente bo a hasi bo a hopi bon. Sí, sí. Esei tobe ta un ta ta un di e eksepshonnan no. Alta kategoria. Sí, juist. Alta bista. Nos ora yega no Feliciano? Kòrtiku un palabra manera kamin, kumindamen. Nos ta Boneiru. Esei ta tipikamente Boneiru. Sí, juist. Mi ku Frank a diskutí hopi riba e palabra ei. Pero nos sa di un palabra riba dje. su ne, si of no. Ta un, un, esei ta un parti di e, bo bisa di e manera di papia na Boneiru meskos ku na Aruba, e o ku u. Pasobra Aruba tambe un ta tur kos ta o, hè? No. Pasobra nos ta bisa wowo, wo, ta wowo nos tambe ta bisa, nos ta bisa wowo. Ah, un kortiku por dise un punto. O e e o ku e u. Wak, pari aña pasá tabata departamentu na nos. Awor aki ta departamento. Dikon ken ka kambia ta sigui den otro programa. Esei ta kos, si. Si. Danki oyente pa e i e charla ta awe nochi pa. Mitar di shete. Mitar di shete. Sí. Seis ora y mei na Aruba. Na, Seis ora y mei na, sí. Na unda e ta? Na Plaza? Plaza, Plaza Boneiru. Plaza. Sí. Sala Cacique, Sí, segun mi. sí. Sí, Bon. Sala Cacique. Ok. Televidente tabata tur den e programa Beko awe. Ya, no ta mi programa mas, Y pero. radio oyente. Y radio. Soban. Radio. Televidente so. Sí, ah, ah, verdad, no, mas m'a traha, m'a traha, pero te otro spot. Entrevista cu baluarte.